Banggut! Welkam i kam long Spark Leja. Orait, mi amamas tru long yu stap wantaim mi tude, bikos yu se, yumi bai toktok long wanpela samting we i no gat second chance, safety bilong elektrik. Bipo yu holim ol dispela waia o kisim tul bilong wok, yu mas seif gut long ol bikpela birua inap bagarapim laip bilong yu. Yumi bai brukim dispela i go long tripela bikpela birua, or the big three. Namba wan, nau samting inap kamap kwiktaim tru, em electrical shock, o pawa i sukim yu. Nau, yu ken ting olsem i mas gat bikpela pawa tru bilong bagarapim man laka, tasol nogat. 50 milliamps tasol, em i liklik hap tru bilong 1 amp, inap stap long hap bilong yu. Yumi mas respektim dispela pawa i stap hait, bikos em i as bilong olgeta wok yumi mekim. Namba tu, em paia o paia bilong ovelektrik. Lukim dispela, dispela inap kamap sapos waia i no pas gut, i mekim bikpela hat, na wokim paia, olsem yu lukim long dispela outlet i bon i stap hia. Taim waia i no tait o pas strong, pawa i save hatwok long kalapim ol liklik spes namel long ol waia. Dispela pasin i save kamap high resistance, o bikpela hat tru. Na insait long wok elektrik, bikpela hat i save isi isi mekim waia kava i melt, i kukim plastik, na bihain em inap statim paia insait long haus bilong yu. Dispela i stori nating, a? Dispela chains bilong outlet i soim stret wanem samting i save kamap taim waia i no pas gut na i stap hait insait long banis, inap long taim em i paia. Na namba tri, em arc flash. Dispela em i bikpela paia na bumbum i ken kamap sapos yu shortim live busbar. Em inap sutim bikpela hat tru i kam stret long yu. Tingim sapos yu mekim paia olsem, yu pundauntim screwdriver, namel long tupela waia i gat pawa. Long dispela point stret, win i senis i go conductive plasma. Samting i kam em i bikpela tru, em inap bagarapim man kwiktaim. Yumi toktok long bikpela lait i gat UV ray, bikpela pressure i pundaun olsem bom. Ol liklik hap ain i mel na i sut i go nabaut, na bikpela hat inap i go antap long 35,000 degree Fahrenheit. Em i hat moa winim san. As bilong dispela, yumi mas lukaut gut na yumi no save wok wantaim live pawa sapos i gat rot tu ofim pastaim. Orait, bipo yumi stat long wokim ol panel, yumi mas lukautim bodi bilong yumi pastaim, na redim gut ol tul. Yu ken lukim olgeta samting antap long tebol i stap klin, organize gut. Yumi gat ol safety glas, we em i bikpela samting tru bilong lukautim ai bilong yu long ol liklik hap ain na paia yumi toktok long em bipo. Na tu, yu mas yusim ol screwdriver and pliers i gat 1000 V insulation spesel bilong electric work. Yu lukim ol i gat ret na yellow kava? Ol i wokim spesel bilong stopim pawa long ran i go insait long bodi bilong yu, sapos yu paia na tasim live waia. Tasol, i gat wanpela tul i namba wan tru na i winim olgeta arapela tul. Yumi gat ol insulat tul, yumi gat safety glass, tasol no ken lusim narapela bikpela samting, em dispela multimeter o DMM, bilong sekim pawa. Nau, bilong wanem em bikpela samting? Bikos yu no inap lukim, smelim, o harim pawa elektrik inap long taim em i bagarapim yu. Dispela meter i olsem ai bilong yu long dispela wok. Em tasol i as rot bilong soim yu stret wanem samting i save ran insait long ol copper waia. Yu mas mekim sure olsem meter bilong yu i makim stret volts as yu laik testim. Ol waia bilong meter stap gut, na yu save gut long ritim skrin bilong en. Em i namba wan samting bilong banisim yu long olgeta tripela bikpela birua yumi stori pinis long en. Bikpela poin hia, yu mas mek sua tru olsem power is off before yu statim wok. No ken bilip long tok bilong narapela man olsem power is off. Yu yet mas sekim olgeta taim. Bihainim dispela five step rule bilong ofim pawa. Namba wan, lukautim and ofim hapsait kikit o breka. Namba tu, putim lock in tagim, o lockout/tagout, bilong pasim narapela man long onim gain pawa taim yu wok i stap. Namba tri, testim meter long wanpela live source, bilong mek sure olsem meter i wok gut. Namba four, testim olgeta waia long hap yu wok long en, bilong sure olsem i stap long 0 V. Na namba five, sekim meter gain long live source bilong sure olsem meter i no dai o bagarap namel long wok. Dispela pasin bilong live, dead, live, em i save sevim laip bilong yumi. Orait, taim yumi save pawa i save pinis, yumi mas mekim wok i go stret. Planti taim long ol haus, mi save lukim ol DIY kranki wok. Lukim hapsait i gat mak the bad way. Ol i twistim waia nating na putim tep bilong pasim tasol. Dispela i save kamapim bikpela hat, i no pas strong, na inap wokim paia. Gutpela pasin, o the trade way, em long yusim proper mechanical connectors. Ol dispela connector i save taitim copper waia i pas strong. Taim waia i pas strong, em i save daunim hat. Na waia i stap kol na safe. Dispela i stretpela mak yu mas bihainim taim yu mekim ol wok elektrik bilong mekim sure olsem sais bilong waia i stret long kebel, na i no gat hevi bai kamap. Na taim yu pinisim wok, wok bilong safety em no pinis yet. Yu mas luk ol gut tul bilong yu. Sekim ol insulation sapos i gat kat o i bagarap, na putim gut gen long bek o long tebol bilong yu. Tingim, sapos yu bihainim stret ol dispela safety step, stat long five step rule bilong ofim pala i go inap long yusim stretpela connector, yu no mekim bilong pasim inspection tasol. Nogat. Bai yu protektim yu yet, protektim famili bilong yu, na protektim haus bilong yu tu long ol bikpela hevi. Sapos yu laik save moa na kisim planti stia long mekim wok elektrik na painim as bilong papaia, yu mas go eduketim yu yet moa na bihainim ol stretpela rot. Yumi toktok long planti samting long dispela stadi tude, a? Stat long bikpela hevi bilong arc flash, i go inap long pasin bilong lukautim paua long five step rule. Nau yu save wanem samting yu mas lukaut long en, na stretpela rot bilong wok wantaim elektrik. Tasol, bipo yumi pinis, mi laik lusim yu wantaim wan raunpela tingting bilong yu ken skelim. Tingim hap yu stap long en nau. Ol waia i stap hait insait long banis bilong yu, ol i bin wokim long stretpela pasin na pasim gut, o ol i wokim long DIY pasin bilong putim tep nating na wetim tasol bilong statim paia? Save bilong yu em i namba wan safety bilong yu. Sapos yu laik kisim planti moa skills long wok elektrik, go subscribe long Spark Ledger, kramtim dispela nating na bihainim ol narapela tool and stadi bilong mipela. Lukaut gut na stap safe.